aniw hei rih tingsangna sw khang ready di the, ramh guayna fit di the, rih hei kumna sw bam kani de, heikumna rih tingsangna sw khang hei ramh guayna prepare sw the, luai the, aniw ruina nuh the. Tiki thu rih thek khou tu tei kachang akhat nai e, hei the. Mi tuang chang khou hei condition kathumh nai. Samei kiu thu kaniw ruina demand sw guangmei tuang kathumh condition nai. Mi tuang red line samei kiu thu mi tuang boundary hei tuan e tu tei aniw tabui nungc na sina rih hei thek ngam mak ge. Heikumna sw bam kani de, rih hei kumna takei bam kani de, hei the ta Iranmei tuang president ruina samei hei asei daw. Kaniw hei rih sw khou ruina kandih kun padeih hei ryanra the, thaudui kungku khou ruina ravman hei kungku puni the, hei hei kung puni the, hei the. Heikumna kandih kun padeih hei zauc bam e. Kaniw hei Middle East khou rih sw bammei hei adauh hei thek puni chuni, adauh phauh sw bam puni chuni, tabui si pat katha twmei tei kandih kun padeih hei zaucna bam e, zaucna bam e, kaganv kathuicna. Mi kum bam bi ganv khou hei Iranmei tuang president ruina condition kathumhmei tiilou e. Mi ta red lines twna kaw e. Mi tuang condition kathumh samei thu mi tuang kaniw tuang demand kathumhmei accept sw mak ge tu tei aniw tabui nungc na sini rih thak ngam mak ge, hei the. Mi hei thow ta sa tuang cho, US ta re, Israel ta thu kadai swna sa tuang e. Tiki thu kanei tana sa ra mak ge, aniw thaynamei ruina UNO khou bammei tuang phuam azuh ta ni sa tuang the. Kaniw ruina demand swmei tuang kathumhmei tabui cho twpui ganv khou e. Number one khou thu, number one khou thu ironclad security guarantee, hei the. Mi hei Bloomberg report theirayna guangmei tuang e. Security guarantee samei tabui cho twpui ganv khou hei security guarantee samei thu country azuh ruina kadai swna US tei Israel ta sa tuang the. Country azuh ruina Iran ti hei rih kai khang tabui nungc na sina swdan ntu mak khe twmei tei i guang o, promise swlou o, hei di da. Iran ta Israel le US min hei de kadai swna sa na ni, min hei ruina Iran tuang kandih hei thundauh thundauh bam ni, adauh bam cho thay mak ge, thundauh future khou bam nuh e, kin azuh khou bam nuh e, kanei ruina Iran ta rih tabui nungc na sina kaidan ni tu hamh mak khe twmei ta promise tiilou, hei di da. Mi ta tabui kaw bo security guarantee twna kaw na. Security guarantee samei thu meaning hei samna sa pui ganv khou e. Nang ta tabui nungc na sina attack swdan ni tu hamh mak khe, nang ta tabui nungc na sina sw zam dat ra khe twmei tuang promise samei tuang e da. Example sa pui ganv khou e, nang kailuangc khou nang ta hei tabui nungc na sina nang tankhuay bang du, talan bang du, kaihow bang du, sara bang du, si bang du, gay bang du, nang ta tabui nungc na sina hu dat ni tu hamh mak khe, nang ta tabui nungc na sina nim dat ni tu hamh mak khe, threaten sw dat ni tu hamh mak khe twmei tuang, bai dat ni tu hamh mak khe twmei tuang promise hei tiilou, hei di da authority khou. Example sa pui de, authority rui bam nuh e, chairman rui bam nuh e, church ruina bam nuh e. Tabui nungc na sina kaniw ruina nang ta hu dat ni mak khe, heikumna nang hing swna lungc bam tho. Nang saram bam ni, sa chum ni, sa khuay bam ni, hei ta tabui kaw bo security guarantee twna kaw na. Mi kumna Iran tuang case khou hei country azuh ruina permanently Iran ta attack swdan ni tu hamh mak khe twmei tuang promise. Asei daw na na mak ge de samei thu permanently kin bam nuh e, kin azuh tat bam nuh e. Swdan ni tu hamh mak khe, lan bang khou do, chum bang khou do, twmei tuang promise hei i guang o, hei di da. Nuh the twmei na nuh mak ge, chap chana sign sw guang o, chap chana written law, law akhat swna i kei ru o, hei di da. Mi tuang demand tei akhat hei. Mi hei first tuang demand tei. Mi kiu nuh mak ge tu tei, no, aniw hei rih hei thek ngam mak ge, heikumna takei bam kani de, hei the. United Nation ruina samei thu UNO ruina mi tuang sign, mi tuang written promise hei i guang o twmei ta nai thena. Kummei tu tei aniw hei nuh the, rih hei thek bam sina nuh mak khe. Tiki tu mi hei demand akhatna di e. Kaniw ruina tiguangmei thu demand kathumhmei na, condition kathumhmei na. Mi tuang demand swmei hei tabui cho, leaders tuang idea na ramh mak khe, mi hei government tuang idea na ramh mak khe. Kalam thu Iranmei nunc mi lungc khou bammei azuh Iran khou, Iran khou bammei azuh Iran nunc guay ryanra the, kaniw tuang leader attack sw rap rap hei, heikumna kaniw hei ryanramei azuh hei nai the, heikumhmei katang thangc pat bam dat ni mak khe, heikumhmei katang thangc hei pat bam datmei ta aniw tabui nungc na sina kahaw mak khe, tabui zaeng khou ruina mi tuang demand, tabui nungc na sina US le Israel ruina Iran ta attack sw dat nuh mak khe twmei ta i gang tho, kummei tu tei aniw nuh the twmei condition khat the. Mi hei asei daw na khang ramei future khou nganv e. Kumna demand kanei, Iran ruina tiguangmei tuang demand kanei samei kiu thu condition hei kanei tangmei tabui cho twpui ganv khou e, recognition of legitimate rights and nuclear hedging twna kaw e. Mi tuang demand kanei samei kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei, aniw tuang nuclear program kasiamh khang, aniw tuang nuclear program lamei tei aniw tuang technology hei aniw ningna swmei hei di da. Aniw ningna swmei, khou ti hei meic rammei baan, meic rammei ruina kummo lammo, kummo lammo sa riu. Aniu sw bammei hei ramh khat sina ramh mak ge, nuclear tuang bomb kasiamh khang sw bam ti ramh mak ge. Aniu hei electricity khang ramhmei tei power supply khang ramhmei tei industry khou factory khou kagena naimei khou sinsw khang aniu hei nuclear hei sinsw bam tuang di cho. Akumhna nangniw hei khou tei bomb kasiamh khang thei lam bei, heikum e twmei ta sw rio hei di da. Kumna samna sa pui gan khou hei aniu hei nuclear energy lam khou hei tau nuclear energy hei country azuh khou nai dina, India khou ni nai de sam ki thu, mi hei tabui cho pui gan khou electricity hei swm pey khang e na. Kumna domestic purpose, peaceful purpose khang hei kage naimei guay sinsw nuh de twmei ta nai tuang ni. Hei di da, kumna hei mi tuang lam khou hei country baihmei rui na US rui bam nuh e, Russia rui bam nuh e, khou twn tei Israel rui bam nuh e, United Nation rui bam nuh e, khou twn ti hei nuclear tuang lam khou ramhmei tei technology tuang lam khou ramhmei tei khusw khulai kasiamhmei lam khou hei nangniw khou khat sina interfere sw riu. Nangniw rui na aniu ta tabui nungc sina interfere sw riu hei di da. Tabui khang interfere lam tei sw pat tuangmei ne interfere sw ra. Missile tei kasiamh thau e tu interfere sw ra. Nuclear tuang program kasin thau e tu tei aniu hei nuclear bomb kasiamh khang ramei twmei di sa bam the. Kummei sw thau e tu tei, ban ham hou ra, ramhmei tei katwn tei interfere sw ra sw ra. Mei za ta thek tho. Mei ta tabui nungc ni sina sw dat ni tu mak khe. Tabui kage naimei sw bam tu aniu hei khusw khulai kasiamh bam tu, katwn tei nuclear program sin thau bam tu, kazat kazat sw bam tu. Katwn tei aniu tuang technology gay gaymei azuh nai bam kan diu. Khoutei country azuh rui na United Nation rui bam nuh e, NATO rui bam nuh e, ramhmei tei Non-Proliferation Treaty rui na bam nuh e, US rui bam nuh e, ramhmei tei tabui country rui na khoutei hei interfere sw dat rui tu aniu hei full right naimei hei ti. Aniu tuang technology, aniu tuang modern technology, nuclear tuang program kage naimei guay khou aniu hei full sovereignty samei tu full power sinmei. Khoutei country baih baihmei rui na ban ham hou riu, interfere sw riu hei di da. Kumna mi tuang demand ni nangniw hei accept sw tho, US, Israel, ramhmei ki tei United Nation. Heikum mak ge tu tei aniu hei tabui nungc na sini rih hei ntha ngam mak ge, rih hei kumna sw bam kani de, thek ni tu mak ge, nangniw mei tuang demand hei accept sw mak san hei the, mi hei demand kanei tangmei e. Kumna khou hei thay mak nuh makmei tuang puat akhat naimei kathu tabui cho twpui gan khou hei 1967 khou hei Non-Proliferation Treaty samei naina. Mei kathu tabui cho twpui gan khou hei 1967 hu thu nuclear test swmei tuang country hei gansak nai tei. Mei kathu tabui cho twpui gan khou hei US, Russia, China, France, UK. Mei nunc tuang country panguh hei mi gan tei nuclear hei naina bam khwan ni tei. Kumna mei tuang nuclear hei mpeyna danger sw e, mpeyna charin tuang danger sw e twpui zaeng khou rui na. Nuclear tuang li sw e tu tei mpeyna suai puni the twpui zaeng khou rui na. Non-Nuclear Proliferation Treaty hei nai mak nuh mak khe twpui zaeng khou rui na mei tuang treaty 1967 khou hei sign swna tuang. Mei tuang treaty rui na tabui sa bo twpui gan khou hei, mi gan khou tei 1967 gan khou nuclear bomb nai bammei thu nai bam kan du tho hei the. Makmei nunc thu tabui nungc sina nai dat nuh mak khe hei da. Mei tuang treaty khou samei. Ataw mei tuang treaty tuang members hei country 190 du gay naina. Mei tuang treaty rui na tabui sa bo twpui gan khou hei US, Russia, China, France, UK kaniw thu nuclear bomb kumna nai bam nuh de, nai bam kadu tho. Tiki thu kandih kun padeih khou hei mei tuang treaty khou kazauhmei mansei guay thu tabui nungc ni sina nuclear bomb hei nai nuhmei kasiamh ni kasiamh nuh mak ge. Heikumna naina bammei tuang nuclear bomb ta ni mei tuang country baih thu khat sina transfer sw nuh mak ge hei di da. Mei tuang nuclear states na makmei US, Russia, China, France, UK kaniw ganv panguh tei hei nuclear states twna kaw na. Tiki thu kagaeng khou ta makmei thu kumna mak tan bam khang the hei the. Asei da ramh mak khe, thuan da ramh mak khe, tingkum lu dam e, tingkum chui tang ram mak khe, permanently kin kin generation nganv khou hei mei tuang local hei mak phauh hei makmei thu mak tan hei de, naimei thu nai tan hei di da. Kumna khou hei Iran ni kazauh na se. Iran ni tabui cho twpui gan khou hei non-nuclear power state khou kazauh na. Samei ki thu nuclear sin makmei tuang state khou kazauh tuang. Mei kabak ki thu Iran hei tabui nungc na sina nuclear tuang weapon, nuclear tuang bomb hei kasiamh ni tu mak khe twmei tuang promise di da. Kumna taw aniu thay e, kandih kun padeih khou news king pui gan khou Iran hei nuclear bomb kasiamh thau phung the twna pingna bammei hei tabui sw twna cho Iran hei di concern sw bammei twpui gan khou hei Iran hei Non-Proliferation Treaty tuang state bangc khou hei non-nuclear power state tuang member khou kazauh tuang. Samei thu kamei hei nuclear bomb tabui nungc na sina kasiamh ni thu mak ge twmei tuang bangc khou kamei naina. Kumna mei tuang treaty bangc khou hei IAEA samei tuang agency rui na zaucsin khang e na. Nuclear sin makmei tuang country azuh khou hei kaniw rui na kage naimei guay hei zaucsin puni. Nuclear tuang energy hei sin nuh dina, uranium kasiam nuh dina si, uranium enrichment ni sw nuh dina, uranium enrichment khou ruina nuclear kasiam pey khang e. Heikumna mi tuang ni kasiam nuh de, nuclear tuang puat azuh hei kasiam nuh de, tiki thu bomb tu kasiam nuhmei heina. Heikumhmei zaeng khou ruina nuclear energy khang samei thu electricity kasiam khang, ramei tei industry khou sinsw khang mi tuang nuclear puat hei kasiam nuh de, sinsw bam nuh de, tiki thu IAEA tuang group agency ruina zaucsinpui tei hei di da. Kaniw ruina nuhloupui bangc khou mei ni sin nina de hei di da. Kakapna kasiam bammei tu tei tabui thiak sw khang heina. Mpeyna danger de twpui zaeng khou ruina. Heikumna neih khat nung US rui Israel kanei kariuna bomb kai mak khou hei IAEA samei group hei nuclear kasiam, nuclear power plant the ta bampui bam khou hei, factory the ta bampui bam khou hei mi tuang group hei guang pui ganv khou hei tihut mu e twna sa na ni. Khou rui kan tei US rui Israel kanei hei decision lamei hei kina thuy mak ge, bomb kai kamei gay the twna decision la kamei tei kalam tu talk hei luai tu luai mak ge na. Mi ganv khou tu ni mi tuang group khou hei North Korea khang kazauh bam khwan nina, tiki thu 2003 khou kamei padat tina, tabui sw tin cho twpui ganv khou hei nangniw rana US, Russia, China, France, UK thu nuclear bomb sin mak ngan de tu, aniw ta tu sil rio tu, hei tu tabui thiak, hei tu discrimination mpeyna nai cho, hei tu nangniw rana dei thau nimei thiak di ke twna North Korea tu 2003 khou pey katuang tina ai kazauh chui the mi tuang treaty hei, hei di da. Khou hei India thu kazauh mak ge. India tabui swna kazauh bang tuang cho twpui ganv khou hei India hei taw nuclear tuang bomb nai de, Pakistan ni nai de, heikumna North Korea ni nai de. India rui Pakistan kazauhmei na, India thu kumna kazauh mak tuang cho mi tuang group khou twpui ganv khou hei, akhat rui sa kamei kumna North Korea sa kumna ni, nangniw tu nuclear bomb kasiam bam e tu, aniw tu kasiam rio tu, country azuh ra tu kasiam rio tu, nangniw tu nuclear bomb kumna nai bam e tu, hei tu nangniw rana kandih si nimei tuang thiak di ke, nangniw ruina kandih kun padeih hei control sw nimei tuang thiak di ke, aniw ta zidai thau makmei tuang thiak di ke, discrimination hei nai twpui zaeng khou ruina, kummei tuang group ai kazauh bam zi e twna kazauh mak ge na India thu. Gay the kum tei Iran khou guang dat khou, Iran hei Non-Nuclear Proliferation Treaty khou kazauh e. Mi kamei hei non-nuclear power state khou kazauh e, samei kiu thu ai tabui nungc na sina nuclear kasiam ni thumh mak ge, future khou bam nuh e, kin tang bam nuh e, mi tuang group khou bammei san twmei ta nai e. Kumna neih khat nung nuclear kasiammei lam khou sa pui ganv khou hei aniw hei uranium enrichment sw bammei kaba kiu thu ramh khat sina ramh mak ge, nuclear program nai bammei kaba kiu thu ramh khat sina ramh mak ge, bomb kasiam khang ramh e, zazai khang sw khang ramh e, tiki thu aniw hei electricity kasiam khang, aniw tuang Iran khou hei kage naimei tuang power supply ti khang ruina aniw hei nuclear program sinthau bam tuang de twna daw e. Tiki thu mi tuang bangc khou expert tuang agency azuh ruina study sw pui ganv khou thu mi tuang tuan the, 60% dugai hei uranium enrichment sw tang the, samei thu nuclear bomb kasiammei tuang level hei tang puni the, katin di the twmei ta phang taw tuang si 2025 khou asei daw ra ni mi ta study sw dat me twna guang diki tigut mu e twmei ta nai e. Kumna asei daw luan hei Iranmei tuang president ruina demand sw bammei tu tabui cho twpui ganv khou hei aniw mi tuang lam khou, nuclear program lam khou, nuclear energy lam khou hei aniw rana right lamei, nangniw country baihmei ru guay ruina interfere sw riu, asan san tu ruina heikum mo ramh mo twna ban ham hut riu, aniw ning swmei technology luan khou, daihthaumei luan khou, ramei tei kuzu kulai luan khou twmei tuang demand e, demand mi hei demand kaneimei na ni. Mi tuang demand khou nangniw hei laa ngammei tu tei US, Israel, United Nation nangniw hei mi ta accept sw ngam mak ge tu tei aniw hei rih thei ngam mak ge, heikumna sw bam kani de hei the. Mi hei demand kaneimei the. Demand kathumhmei thu tabui cho twpui ganv khou hei 28 February pui nai ti hei rih kei the, Iran khou hei bomb azuh hei pat kei the, kabam hei 900 dugai hei target sw the kabam Iran khou hei. Buam tuang ting riu bam tuang the twna sa e mi bam khou tei. Heikumna leader kapi sw swmei azuh thei the, phay pungu dei thei the, mi nai khak ta ni ataw taw ram makmei. Kumna ataw taw ni the makna thei bam the. Mi khou hei kasi kasamei azuh pat the, charin diam the, cheng, dui, ramei tei airport, thau dui kasiampui bam, south hek tu naimei, heikumna government tuang building, Tehran, Iranmei tuang capital khou azuh hei kasi kei the, building, public bam, kage naimei azuh hei kasi the, kamut kamei ngam the, infrastructure azuh hei kasi ngam the cho hei ti da. Aniw tu tabui swlouna heina aniw tu ram khat chwn hei khuay ram gen. Kummei zaeng khou ruina mei ti hei nangniw khap dat ro hei ti da. Nangniw ruina khap dat nina re. Mei ta tabui kaw bo, massive war reparation twna kaw e. War reparation ni. Nangniw khap dat ro, kage naimei guay nangniw ruina kasiamhlou dat ro hei ti da. Kasi kamei katinna sina kasiam ga nuhmei. Government building thay mak ge, airport, international airport tuang thay mak ge, heikumna oil refinery samei tu thau dui sumhpui bam thay mak ge. Ramei tei chaeng dui, building, infrastructure sw kasiloumei guay hei Israel le US kanei rana ruina kasiamh thau dat ru. Nangnei rana ruina khat dat ru. Nangnei rana ruina hei guay ta kasiamh thau tho. Hei tei ta number kathumhmei tuang demand ruina. Khou hei kummei tu tei aniu hei taw kadingna rih thek khang nuh the. Ataw thek tu puni thek lu khou hei tei ta rih hei. Tikduakmei tei accept sw ngammei tu upai mak ge. Heikumna khou tei tabui US ruina sa tabui sa bo tabui kang khou gay the. Aniu hei thek khou thek nuh e. Tikduak nangniw hei surrender sw tu hei the. Kage naimei guay heikumna ramh sa dat ri thu luai the, aniu hei unconditionally surrender sw tu. Heikummei tei luai the rih. Hei tei ta unconditional hei surrender sw. Heikum di e, kum dat di e, heikum bo lam mo twmei zat mak khe. Surrender ri the twmei ta kau pat ro. Hei tei ta. Kummei tei ta aniu hei thek puni the. Hei tei. Heikumna sa ding chu ni kasi kasamei guay tei hei nangniw ruina khap dat ro. Mei tuang demand kathumh tangmei na ni. Number one tuang demand tu tabui cho tabui kang khou zauc riang kei dat khou security guarantee samei thu tabui bui bam sini US, Israel country babaihmei ruina Iran ta kin kin tang bam nuh e permanently hei tabui nungc ni sina Iran tei hei attack sw dat nuh mak khe twmei tuang promise hei sw guang o. Promise tuang written promise hei United Nation ruina ina tiguang o hei na ni. Kumna akhat ruina tabui cho tabui kang khou hei number two khou thu aniu hei nuclear bomb kasiam bammei, aniu nuclear program sinthau bammei khou sw khou lai technology luan khou hei country babaihmei ruina interfere sw riu, US bam nuh e, Israel bam nuh re, aniu ning sw kan de, aniu tuang right de, aniu tuang sovereignty de, aniu cha kasw bam kan de, khou tei hei aniu hei non-proliferation treaty tei aniu sw kai kani sw tara mak ge, aniu ning swmei khou tei interfere zazat sw riu hei na. Kumna khat ruina IAEA ruina khou tun tei kaganv kathuina khou tun zaucsinna na bam tei hei tei ni sw gay rang e. Three tuang demand tu tabui cho tabui kang khou hei ataw hei rih sw khou ruina kasi ngam the government building kage naimei guay kasi kasa ngam bammei guay tei hei nangniw ruina khap dat ro, thau ruina khap dat cho tabui kang khou US le Israel kanei ruina kage naimei guay khap na ramh mak ge kasiamh thau ro hei tei nangnei ruina dai rou, dai rou hei tei ta. Hei the, mi hei accept sw puni cho sw mak cho twmei thu thay mak ge, tiki thu White House ruina thu impossible. Mansei azuh ruina thu impossible the, mi hei ui thuangmei ta ramh mak ge twmei sa kan e, tiki thu kanak pui kang khou talk azuh sw pui kang khou e. Aniu thei, rih khou rap puni na talk azuh e sw the, kabam asan san sw the, tiki thu ataw pou phungc guang ngam mak bammei Saudi Arabia ruina kahaw ramei, US ruina kahaw ramei, Russia ruina kahaw ramei, rammei tei Oman ruina kahaw ramei, azuh hei talk sw bammei tiki thu taw hei uai thuak thui mak ge. Mi tuang demand hei accept sw puni cho hei the. Tiki thu, White House ruina sa kan e, mi hei impossible. Mansei azuh ruina sa kan e, impossible. Zauh pui ta di cho tabui pat puni cho twmei tei.